Suka sama you di sini. Lepasin! Lepas! Dewa! Gua udah bilang sama lo, jangan pernah lo macam-macam di sini. Apa perlu gua bilang Bang Bondan? Biar lo nggak bisa pegang parkiran lagi. Hah? Pergi lo! Lalu begini ya, kalau gue pikir-pikir, setiap lu ada urusan sama Fatin, pasti ada Habibah. Begitu pula sebaliknya, setiap lu ada urusan sama Habibah, pasti ada Fatin, Ang. Ya kan? Maksudnya tuh kemana tuh? Itu tandanya alam semesta ini mendukung hubungan lu sama Habibah. Gitu. Masih aja ngebahas yang begituan. Emang si Tommy tahu tuh. Gua kasih tahu ya, lu berdua. Gua tuh ngomong begini karena gua tuh peduli sama Pak Ang, sama yang lu Ang, gua peduli. Peduli sih boleh peduli. Yang namanya orang peduli itu tinggal doain yang terbaik. Jodoh itu di tangan Allah, Tom. Lu jangan maksa. Pak Ang harus sama si Habibah, sama si ini, sama si itu. Agak boleh maksa. Deh, lu nggak usah banyak bacot ngomongin masalah jodoh. Lu aja belum punya jodoh lu. Nasihatin gue. Udah, jadi pernah ribut. Kita topik yang lain ah. Dagangan tuh. Dengerin. Tapi gimana? Assalamualaikum, Nak. Waalaikumsalam, boleh. Boleh kenapa? Boleh sakit? Nggak ada yang sakit, Nak Apoy. Bule mau tanya sesuatu sama Nak Apoy. Emang bener ya, kalau kita baik, jodoh kita ya orang baik juga. Kira-kira begitu, Bule. Kalau menurut Nak Apoy, Bule itu bagaimana? Baik apa baik? Baik, Bule. Kurang kenceng? Baik, Bule. Bule baik. Nak Apoy bohong. Nak Apoy nggak tulus ngomong baiknya. Tulus banget, Bule. Apa iya? Emangnya kalau tulus yang bener gimana, Bule? Kalau orang tulus ngomong baiknya begini. Baik, kakak. Mendingan Bule pergi aja. Assalamualaikum, Nak Apoy. Waalaikumsalam. Nggak usah batin. Lu gimana sih? Itu cocoknya sama Fatin udah. Pakai mata lu. Lu mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak Faang, Nak Tommy, Pak Toto, Nak Ovi. Kenapa? Kalian bertiga mau menghindari Bule lagi? Ingat, Bule itu bukan rambu-rambu perboden, jadi Bule jangan dihindari. Bule mau bertanya sesuatu kepada kalian bertiga. Tolong dijawab dengan jujur sejujur-jujurnya. Menurut kalian bertiga, Bule itu baik apa baik? Baik, Bule. Apa iya? Pertanyaan selanjutnya. Menurut kalian bertiga, Bule itu cantik apa cantik? Cantik, Bule. Hongbo, Apaan tuh, Bule? bohong. Bule nggak percaya sama kalian bertiga. Bibir kalian boleh berdusta, tetapi mata kalian tidak bisa berdusta. Kalian bertiga sama aja kayak Nak Apoy. Mendingan Bulek pergi dari sini. Kalau Bulek pergi, jangan tahan-tahan Bulek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang manggil gue. Ya. Kalau cuma mau ngomongin Rohmat sama Koreng, gue nggak bakalan berunding, Bang. Gue nggak bakalan mau jatuh ke lubang yang sama untuk kesekian kalinya. Jahatnya Rohmat sama liciknya Koreng, nggak bakal gue maafin. Wrong. Dendam itu tidak akan menyelesaikan masalah. Justru dendam akan menambah masalah. Gue rasa pembicaraan kita ini percuma, Bang. Cara abang sama cara gue beda. Ntar abang cuma capek bicara. Gue juga capek dengerinnya. Lebih baik nggak usah ngomong deh, Bang. Wrong. Saya tidak akan pernah capek untuk mengingatkan saudara saya yang sesat dan akan tersesat. Assalamualaikum. Salam. Oh, boleh. Apa ya? Anterin pulang ya, Bule. Nggak usah, Bule bukan bocah. Kalau Apoy ada salah, Apoy minta maaf, Bule. Kalau ada yang salah dan wajib minta maaf sama Bule, orang itu adalah diri Bule sendiri. Bule selama ini lupa, kecantikan wanita itu ada dua. Yang pertama kecantikan hati, yang kedua kecantikan fisik. Selama ini Bule takabur, Bule lupa menonjolkan kecantikan hati. Bule selama ini hanya mengandalkan kecantikan fisik Bule. Bule mau berubah menjadi lebih baik dan lebih santun. Bule mau tanya sama Nak Apoy, kalau Bule suka marah, berarti jodoh Bule? Suka marah juga, Bule. Kalau Bule suka ngambek, berarti jodoh Bule? Yang suka ngambek juga, Bule. Kalau Bule suka shopping, berarti jodoh Bule? Yang suka shopping juga. Kalau Bule suka shopping, berarti jodoh Bule harus yang berduit. Kan duitnya buat Bule shopping. Shh, nggak usah mbate. Bule jalan dulu. Nak Apoy, Bule mau jalan dulu. Nak Apoy kembali aja ke kios. Assalamualaikum, Nak Apoy. Waalaikumsalam. Ya. You kalau nggak dipanggil ya, jawab. Jangan songong you. Lepasin. You ada masalah apa sih sama Ngai? Hah? Belagu banget. Jangan macam-macam you ya sama Ngai. Ngai udah di sini. Ngai bisa aja bikin you didepak sama anak-anak makmur. Apalagi Ngai lihat nggak ada yang suka sama you di sini. Lepasin, lepas. Gua udah bilang sama lo, jangan pernah lo macam-macam di sini. Apa perlu gua bilang Bang Bondan? Biar lo nggak bisa pegang parkiran lagi. Hah? Pergi lo! Makasih, Bang. Gua nggak belain lo. Boleh kunaon, Poy? Biasalah, perempuan. Perempuan gitu tuh, suka susah ditebak. Berarti sama persis Sama kisah cintanya Pak Ang tuh. Kagak jelas. Hai. Hai. Apa baik? Lu sangkut-sangkutin. Kisah cintanya Pak Ang kan urusannya Fatin sama Habibah. Dua-duanya itu perempuan. Ngerti kagak lu?